Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pakon beureukat, saleuem tabeuet hana mupakat lé ka tinggai u gampông. Kon meunyoe ka tinggai u gampông, peugah nyoe teungku di lôn ka tinggai u gampông. Malam nyoe beutôi-beutôi tapeugah ba 15 minit, jaga 5 minit, jaga jeuet. Nyoe lôn tuan beuet saleuem di batu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullah, ittaqullah ya tulabah jami'a. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kun aliman, au muta'alliman, au sami'an, wa la takun rabi'an fatahlik." Shadaqallahul azim, wa shadaqa rasulun nabiyul karim, wa nahnu ala zalika minasy syahidin wa syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Langkah yang pertama adalah geutanyoe pujoe Po Allah teuh nyang Maha Kuasa, nyang ka geubi nikmat keupada geutanyoe seumua, nyang ka geuanugeurahkan geutanyoe oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk seujahteura seulama-lama. Kemudian, rahmat beriring salam, mari sama-sama geutanyoe kirém keuhabribaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan keupada keuluwarga dan sahabat droeneuh nyan banmandum, nyang mana oleh ureuëng nyan ka neubimbing umat oleh Rasulullah, ka neuarahkan geutanyoe masyarakat muslimin oleh seluruh sahabat-sahabat Rasulullah untuk menuju dan menjalani ke jalan akhirah. Keumudian, dilikot nibak nyan, bagi ulama-ulama nyang ka neutitip oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala keu geutanyoe, umat nyang beuragama nyang neuridai oleh Allah, peu kheueh ulama teuseubut nyang ka awai neuwoe bak Allah, ataupun nyang mantong neukeubah oleh Allah di ateueh muka bumoe seulaku lampu bagi geutanyoe seumua. Keumudian, keubelakangan daripada demikian adalah kata-kata takdim dan ikraman ulôn tuan keupada Al-Mukarram Waliullah Abu geutanyoe beusama, beuseurta keuluwarga. Keumudian, kata-kata keumuliaan dari ulôn tuan keupada seuluruh gurée-gurée. Seuluruh gurée-gurée ulôn tuan nyang mantong beurnaung nyang mantong meuneutap di bawah panji Bustanul Huda nyang mulia nyoe. Meunan cit teuntang gurée-gurée ulôn tuan nyang agam-agam dan gurée ulôn tuan nyang umi-umi. Hai peue laén teuma takheun nyang inong kon umi. Dan diistilahkan gurée-gurée ulôn tuan, walid, abi, walidi, abati, abiya, abah, dan sebagainya. Nyoe adalah meurupakan salah saboh lakab nyang ka geugeular lé gurée geutanyoe untuk salah saboh keumuliaan dan salah saboh keuagungan. Meunan cit keu geutanyoe nyang inong-inong, nyang ka geugeular deungon walidah, nyang ka geugeular deungon bunda dan sebagainya. Kemudian selanjutnya, kata-kata keumuliaan ulôn tuan keupada seuluruh santri, santriwan dan santriwati nyang mana oleh droeneuh malam nyoe dalam até seunang, dalam pikeran nyang cukup that-that beugeumbira bak peukara singoh di geutanyoe nyang agam-agam tajak saweue gampông geutanyoe beusama. Meunan cit di geutanyoe nyang inong-inong, lusa uroe Seulasa adalah uroe klik-meuklik beusama keuluwarga. Maka nyoe kheueh tulabah inong dan agam teuntang malam nyoe di geutanyoe adalah malam nyang cukup sangat beugeumbira. Nyan keuh jeuet saat nyoe lôn deungoe na padit-padit droe artis nyang meudendangkan lagu keusayangannya. Peu kheueh nyang meurupakan lagu teuseubut dangdut, ataupun nyang meurupakan lagu teuseubut rock and roll. Euntông pih hana geumeututoe deungon lagu rock and roll, adak meudeh lheueh geukheun keudroe geuh hana geuteupeue. Ya. Alhamdulillah, walaupun lagée nyan. Bék jipike lôn peugah bak droeneuh kon. Bék jipike geutanyoe ureuëng beuet nyoe teungak-ngak, teungik-ngik nyang na teutahe-tahe. Nyan keuh. Saat nyoe kon deuh bak geutanyoe ureuëng beuet padit droe artis. Nyang keuh jeuet hana meucéh hideh di Jakarta Selatan nyang na artis. Hana meucéh di lam komplek Jakarta Selatan hideh na artis, dalam komplek Bustanul Huda na artis. Cuma nyoe lakée meuáh. Meunyoe ureuëng agam jeuet geupeugét artis hinoe di dalam komplek, dalam komplek ureuëng agam. Tapi meunyoe ureuëng inong bék geujak peugét artis di dalam komplek ureuëng inong, sabe keudroe-droe geupeugét hideh. Walaupun hideh bak teumpat droe geuh lagée beuntuk dansa, ya silakan. Ata pat teuntée. Reuncana keuneuk meudansa hinan di ateueh musala, ya silakan, hana masalah. Keuneuk joget hinan di ateueh musala, silakan, hana masalah. Ya sabe keudroe-droe, tapi bék geujoget hinoe. Cuma lôn harab, nyoe disinoe ka di geutanyoe ka tapeugét artis. Saat nyoe bék singoh eunteuk trok u gampông pih taputa artis. Di geutanyoe di dalam komplek santri inong ka tabuet, ka tajoget sabe keudroe-droe teuh, singoh watée trok u gampông bék tajak joget dikeue masyarakat. Ya. Kon jeuet meunan. Ya. Jeuet meunan. Teuma nyoe lôn tanyong bak droeneuh. Nyoe dubna watée neubi keu lôn untuk kheun keu droeneuh. Nyoe. Meunyoe kon nèk han kheun keudroe nyoe gob han jeuet kheun. Meunyoe teukeudi ureuëng laén jikheun keudroeneuh, nyan nèk han jak ikeue, nyang tuka geuti ôn geulinyueng ureuëng laén, han jeuet kheun-kheun keu cucoe lôn. Keuneuk kheun keudroe ku. Nyoe malam nyoe, lôn neuk kheun keudroe lôn. Soe poh lôn? Pakiban, padit minét neubi watée untuk kheun keudroeneuh. Nyoe. Nyoe sampoe habéh. Nyoe ka neupeugah sampoe habéh, kan? Nyoe meunyoe gohlom lôn lakée idin eunteuk, bék dilée neuwoe meusidroe pih. Pakiban? Jeuet. Pakiban keudeh rab binéh kulah nyoe meunan. Nyoe, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pakiban bak geutanyoe ureuëng inong? Jeuet lagée nyan. Masya Allah, masya Allah, keuneuk musibah malam nyoe. Jadi, meunyoe memang lagée nyan ka jeuet, nyoe, ya, di lôn pih sipat até ngon até. Kana leubeh awai lôn aneuëk miet uroe jih daripada droeneuh aneuëk miet. Aneuëk miet lôn uroe jih masa thon 87, thon ureuëng pungo. Ha? Aneuëk miet droeneuh ka bahagian tipe tinggi. Di lôn aneuëk miet uroe jih masa thon reundah. Jadi leubeh awai lôn aneuëk miet uroe jih. Maka meunyoe watée malam lagée-lagée nyoe, nyoe até hana teuduek lé lam dayah. Cuma badan sagai tinggai lam dayah, até ka u gampông. Cuma pakon até u gampông? Kana na sesuatu dan lain hal. Meunyoe watée kamoe uroe jih até u gampông, kana na keuneubah binatang peuliharaan. Tapi meunyoe ureuëng droeneuh masa jinoe até u gampông, kana na HP nyang neukeubah beurangkajan masa. Nyoe kon? Teuingat keu HP kon? Nyoe jeuet kon. Nah, nyang keujeuet ka lheueh lagoe jipeuteubiet bak TikTok. Meunan di santri woe u gampông, mak teuh HP lôn nyang ka lôn keubah baroesa. Meunyoe di mak hana neubi HP lôn, di lôn han kutem riwang u dayah beurangkajan masa, nyang basa. Ini apa kiban? Nyoe meunan. Nyoe. Teutap meunan. Ya. Cuma nyoe lôn peugah bak droeneuh. Nyoe geutanyoe nyoe adalah waliullah. Waliullah. Soe mantong nyang ka geutem meununtut ilmu, nyang untuk geujalani jalan akhirat, untuk geujalani jalan menuju syurga, nyoe adalah waliullah di dalam agama. Waliullah di dalam agama. Cuma di geutanyoe nyang agam-agam wali, ya, geujamak deungon aulia, nyang agam-agam aulia, nyang inong-inong puta auliani. Nya. Meunyoe nyang agam-agam santriwan, nyang inong-inong santriwati. Cuma nyoe kheueh buka. Di geutanyoe ka tarencanakan untuk geutawoe singoh nyang agam-agam. Pajan gisa. Ya, pajan gisa. Nyoe payah lôn tanyong. Ha? Lheueh uroe raya. Alhamdulillah. Uroe raya pajan? Uroe raya puasa. Cuma nyoe kheueh bék tuwoe that-that di geutanyoe ata nyang neupeugah lé Rasul. Peue neupeugah lé Rasul, "Kun aliman." Beujeuet keu geutanyoe ureuëng malém. Nyan neupeugah lé Rasul. Ya. Beujeuet geutanyoe ureuëng keu ureuëng seumeubeuet. Nyan neupeugah lé Rasul. Teuma meunyoe hana, meunyoe geutanyoe geupeugah lé Rasul beujeuet keu ureuëng seumeubeuet, geupeugah lom lé Rasul, "Au muta'alliman," tabeuet dilée. Tabeuet dilée. Nyang keujeuet peureulée di geutanyoe beumalém teuh beujeuet keu ureuëng seumeubeuet, tabeuet dilée. Maka jih bak watée tagisa u gampông, bék treb-treb tabalek keunoe. Bék treb-treb. Hanjeuet treb-treb di gampông. Nyan. Daleh pih meunyoe di ureuëng chik na geujak u blang. Meunyoe di ureuëng chik na geujak u glé. Di ureuëng chik na geupeulara leumo, nyan bék treb di gampông. Pakon? Kana payah jak u blang, kana payah jak u glé, kana payah rabi leumo, ka nyoe meunan. Nyoe, nyang ka seungab lagoe. Sabab na buet. Ha. Meunan cit di ureuëng inong, di ureuëng chik na geuseumula, di ureuëng chik na geubeuet bijée, nyan bék treb-treb gampông. Ubagah tabalek keunoe. Kana na buet. Teuma meunyoe hana buet, jeuet treb. Ya. Jeuet treb. Tapi nyoe bék taingat keu nyan. Taingat lôn peugah bak droeneuh, taingat ukeue di geutanyoe beujeuet keu generasi penerus. Ha? Beujeuet keu generasi penerus. Kareuna meunyoe kon beuet ngon seumeubeuet, mamandum hana seunang udeb. Bée nyang ka tajak tarawon seuluruh Aceh, tala tarawon seuluruh daerah, peue di Aceh, peue di luwa Aceh, meunyoe kon ngon beuet ngon seumeubeuet lôn peugah bak droeneuh, nyoe hana seunang. Ya, hana seunang. Boh pane seunang. Geutanyoe hana beuet. Jitulak kafarah di geuniréng rumoh teuh bak ureuëng meuninggai, jipakat duek untuk tulak kafarah hana. Adak meudeh keu pura-pura tanyong teuh. Na watée untuk taduek tulak kafarah. Nyoe hana, hana meutanyong pih. Ho cit jak, pat nyang na teungku nyang manyang-manyang keupiah. Pat nyang na teungku nyang raya-raya surban. Walaupun lé teungku manyang keupiah, lé teungku raya surban, nyan di gobnyan uleue lam keupiah, uleue lam surban. Kon iéleumé lam keupiah, kon iéleumé lam surban. Sabab nyang penting beupanyang keupiah, beuraya surban. Nah. Nyang keujeuet keuhidupan geutanyoe nyang lagée nyan, nyoe adalah sangat meunyeusal. Kiban cit keuhidupan geutanyoe, keupiah hana payah manyang, surban hana payah raya, tapi di miyueb keupiah, di miyueb surban teuseubut adalah ilmu peungeutahuan agama. Teuma meunyoe kon ngon tabeuet, kiban jalan tateupeue. Oh, kheun ureuëng inong, di kamoe watée trok u gampông, nyang na cuma lhée boh program sagai. Teuh lhée boh program, nyang peurtama di dapur, nyang keudua di sumur, dan nyang keulhée di kasur. Meunyoe nyan program lhée, geutanyoe ureuëng inong puta bangai. Geutanyoe ureuëng inong bangai, nyoe na lhée program. Ya. Tapi ci bék nyan reuncana. Reuncana di geutanyoe umat beu-ék tabimbéng. Geutanyoe nyang inong-inong, masyarakat nyang inong-inong urosan geutanyoe. Daleh pih eunteuk lôn kalon watée ureuëng droeneuh. Nyoe bakal calon jadi umi ukeue. Gata seunang tapeugah jadi umi, ka beuet cukôp beu-o. Ka beuet beu-o, ka mulang beu-o, ban tapeugah umi, alhamdulillah. Hana malée. Nyoe bit. Nyoe peugah memang eunteuk neukalon untuk keuwok sagai. Meunyoe istilah awaknyoe puta keu hok mantong. Tapi nyoe peugah hok, tapi keujadian pasti. Apabila droeneuh nyang inong-inong hana neuteukuni watée masa di dayah, hana biet-biet neupeulajari huköm masa di dayah, nyoe singoh watée jeuet keu peurumoh abi, watée jeuet keu umi abi, droeneuh meukarat. Leubeh-leubeh meunyoe neubeuet 3 thon, 4 thon, kareuna di abi pih meunyoe ka di ateueh tingkat nyan ka meuri agak brée bacut. Ka geuanggab ka lagée kab 70. Ha? Ka lagée kab nam sikureueng. Puta ka tipe reundah. Pucit di abi-abi lewat nyoe geubita puta nyang thon tinggi. Ya, nyang thon tinggi. Padahai nyang thon tinggi teuseubut teuntang bodi jih hana tahan lé. Ya, memang hi sagai lagak. Adak cuntoh HP lagée HP Cina. Samsung hana lagak. Tapi meunyoe HP Cina cukôp lagak-lagak hi jih. Teuma nyoe kheueh musén takalon teuk. Ka lheueh abéh IC. Ka lheueh abéh nyoe abéh jih dum. Kana ata Cina. Padahai peumakaian ata Jepang memang hana lagak, tapi lumayan tahan lama. Nyang keujeuet meunyoe peureulée di droeneuh beulumayan tahan lama, beulajarlah agama seumasa geutanyoe mantong muda, bék dilée tameukeuluwarga, kon nyoe meunan. Peue nyoe? Nyan nyang ka trok-trok peurakan baroesa ci pulang peurakan. Nyan na jawaban. Hai Teungku, meunyoe ceurita pulang peurakan kon, nyan bék peugah Teungku. Cukôp treb ka kupreh. Watée masa phon lôn jak-jak keunoe u Bustanul Huda nyoe, ka lôn preh pajan geujak ba tanda di abang. Cuma nyoe watée ka trok peurakan neuyue jak pulang. Nyan al-jununu fununun, ureuëng le that-that macam pungo. Trok bak nyan bék na roh geutanyoe pungo jak pulang peurakan. Oh, keu masalah, ha, keu masalah hanjeuet teuk. Nyan eunteuk taseumiké di likot. Ha, tamita teungku beu nyang gok paih. Tamita teungku nyang carông, tamita ureuëng malém. Nyoe nyang ka trok teungku nyang cukôp malém keu ka ék tatem pulang peurakan. Di teungku pih meunyoe kon nyang glah-glah peuet hana paih. Beu nyang glah peuet ibeuet cit. Kareuna watée nyan adalah bungong teungoh keumang. Bée teungoh harôm. Nyang keujeuet banyak kumbang menemuinya. Ka meunan? Ha. Tapi meunyoe bungong teuseubut ka mulai keumbée, nyoe adak pih na kumbang teutab hana lé meuiringinya. Teutapi nyang keumbée teuseubut cuma daunnya, teutapi bijinya akan bertumbuh selama-lamanya. Nyoe ban. Nyang keujeuet bék susah-susah neuh treb duek lam dayah. Ya. Geutanyoe maken treb taduek lam dayah, maken ulée teukreueh. Maken ulée teucukôp batat-batat. Nyang keujeuet neukalon nyang ka treb-treb duek lam dayah ka cukôp batat-batat kan? Nyoe pakiban ka nyoe meunan kan? Nyoe gara-gara treb-treb duek lam dayah cukôp batat-batat. Idong ka mangat tato nyang ban-ban trok. Nyang treb-treb ka cukôp hék bak tato. Nyan nyang ban-ban trok, nyang barô 3 minggu trok, nyan teungoh mantong boh musabah bak jaroe uneuen, meusapat ngon Yasin Majemuk Syarif, óh nyan sajadah ateueh bahô wie, rida ubé méja ateueh kôk geuh. Nyan tamong dalam musala, meunyoe di ureuëng agam tamong dalam masjid, poh 6 seupôt ka na. Óh ban trok keunan, phon ilée duek upa boh musabah. Beumaté até teuk, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Paleng jimat. Paleng jimat, meuratéb sabe. Sithon. Thon ukeue, di gobnyan ka gadôh boh musabah. Yasin Majemuk ka na peuraturan baca Yasin óh lheueh meugreb. 2 thon keumudian, ék glah peuet, gadôh sajadah. Awai meupeuduek sajadah bak saf keue. Lheueh jak peuduek sajadah, nyan teubiet. Sajadah ngon Yasin Majemuk teuduek inan bak saf keue. Pajan geutamong? Watée ka jibang barô geutamong. Ék glah limong, bak saf nyang keulhée. Ék glah nam, bak saf nyang keulimong. Ék glah tujoh, bak saf di likôt that. Ék glah lapan, saf lam bilék. Nyan ban. Nyang keujeuet, meunyoe ka treb taduek lam dayah, nyan ulée pih ka kreueh hai geutanyoe. Ka nyoe meunan? Nyoe. Nyang keujeuet beutreb-treb duek lam dayah, mangat kreueh ulée. Ka meunan. Cuma nyoe nyan untuk geutapeugah sagai. Tapi, meunyoe bak geutanyoe disinoe, peu kheueh santriwan nyang agam-agam, peu kheueh santriwati nyang inong-inong, memang cukup patuh. Cukup patuh. Cukup seumatéh-seumatéh. Cukup meutuwah-meutuwah. Ka meunan? Hana nyang kaco meusidroe pih. Laén mamandum. Cuma nyoe kheueh, ingat sagai di geutanyoe bék gadôh. Peue taingat, meunyoe kon ngon iéleumé agama, hana mangat taudeb. Susah taudeb meunyoe di geutanyoe hana jeuet. Seulama mantong di geutanyoe meusapat ngon teungku mantong jeuet keu peurumoh teungku. Nyan lôn peugah bak droeneuh ya inong-inong. Di teungku hana geuteumeung jak peurunoe geutanyoe. Hana geuteumeung. Hana geuteumeung jak peurunoe peurumoh. Kareuna asai ka lheueh mugreb, ka di gobnyan meunjeulajah untuk jak seutôt rata meulasah. Pat nyang na meuseujid, geujak seumeubeuet ureuëng gampông, geuwoe hinan, ka poh 11 malam. Nah, pajan geuteumeung seumeubeuet teuma? Geutanyoe hana geuteumeung lé seumeubeuet. Paleng-paleng amai surah sagai. Ka nyoe? Paleng-paleng amai surah sagai. Ha, nyoe kheueh lôn peugah bak droeneuh. Meunyoe kon ie mandum leuhop, meunyoe kon droe teuh mandum gob. Nyang keujeuet bék taingat ilée keu peue laén, taingat keu droe teuh, kareuna meunyoe bak gob han meusampoe lôn peugah bak droeneuh. Meuninggai teungku singoh, meunyoe di geutanyoe jeuet teuh tapeuratéb masyarakat, jeuet teuh tapeuayôn masyarakat nyang inong-inong, ka na ngon teuh, nyoe peugah bak droeneuh. Nyang keujeuet bak droeneuh nyang inong-inong cukup that-that peunteng peunataran nyan. Bék sampoe meuninggai teungku singoh, teuduek teuhah babah, iteubiet geuntot. Bék meunan. Kiban cit, meuninggai teungku di geutanyoe lagée nyan teuh, mak watée udeb teungku lagée nyan teuh, watée meuninggai teungku pih beulagée nyan teuh. Nyoe ban. Jadi di geutanyoe han seungue. Peue makna? Tabeuet laju beutreb keudeh. Tabeuet beutreb keudeh. Bék taingat, nyoe meunyoe ka treb tabeuet, han keumah. Ka keutinggalan teuh. Hana soe tueng teuh lé. Nyoe salah akidah.